Bagó só bagór ham goré dé, ciyalor ham nogoré. Arkanor zobuk ól, student ól, youth ól, teacher ól, ulamaye keram ól, háfeze Kuran ól, amir sáb ól, cóñço boro bekkún ek awaze dholor faní fán foridde óile, dholor faní zaban zaidde óile, incállah Arkanor beiman ólor ban táibo né siri zaibo goi? Siribo né náki táibo ze? Añára zabote iri iri zonnar faní zaban zaile era mofi nai mukó. Ín noóibo. Etolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Muazzaz, kabile kodor wal ehtiram hazrate ulamaye kiram wa murabbiyane izam wa digar jawanane Arkan, mor bái o dosto, aijja en purfetan zomanar maze añára hodún cóñço boro mozlum musafir muhajir ól ek zagat boiyóre nizor wotonor fikirolla boiccí, boi faijjí de yián Allah pakor cúkuror fore e decór zonogon, focacon, sorkar bekkúnor añárattú cúkuriya adai gorón sa. Allah taala hás gorí Bangladecór zomin yiánore develop gorí douk. Allah taala e dec yiánore cúnar Bangla banai douk. Toi hoilde báiyo, añárar decór maze uggúa hotá asé, baf sa, fut sa, ma sa, zi sa, nobi sa, ummot sa. Añára ze nobir ummot, e nobir ahlak, e nobir torika añárar bútore aá foribó. Bagór só bagór ham goré dé, ciyalor ham nogoré. Añára nobir ummot hísabe nobiye ze ham goijjé, añárattún e ham gorá foribó. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nizor nai hára dec félaiyóre Modina Córif zaibar cót fissá firi firi nizor wotonolla báippe né? Oná bekkúne zano, báippe né ze? Tóile añárattúno nizor woton félai aigiyói goi de aijja 9 bosór ódde fissá firi firi nizor wotonolla añárattún báfar nan ekka ekka dorhar né bicí dorhar ze? Ekkán hotá monot raikba de ze, Mokkar zominor maze beiman óle kufirir ban dil, beimanor ban dil, beimanor ban dil, kufirir ban dil, Islam dormo duniyait no folibálla. Ke sóze, añárar Motura zaga asé de inor maze, sóra hodin tá dua inor maze udin maze cóile faní ekka ekka aiyé de. Irir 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 aiyé de. E surgire ó de faní. E sóra ibár lamar matá loi zodi uggúa bande, faní hotodin baade fuli zagói. E faní loiyóre fan maiccar maze faní dibáre, kétir maze faní dibáre, baníba asé. Uorainna zór foriyóre, zettór dhólor faní, uorainna nuwa nuwa baric óla maze doromoro zór di, zettór maze dhólor faní foribó sóra bái, ettór maze baníba táke né náki siri fele? Oná keén hoó ze? Yá yó, Arkanor zominor maze beiman óle uggúa ban diyé. Buzí faijjó né, no buzó? Beiman óle uggúa ban diyé né? Terrorist koum hoó de ine hodún uggúa ban diyé. E baníbare sitto mone hoile añárattú keén gorá foribó? Uorainna faní, dhólor faní foré fán fora foribó né náki iri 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 za foribó ze? Ze? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحل رواں ہمارا۔ Dhólor faní zaiyóre zen ban siri fela, Arkanor zobuk ól, student ól, youth ól, teacher ól, ulamaye keram ól, háfeze Kuran ól, amir sáb ól, cóñço boro bekkún ek awaze dholor faní fán foridde óile, dholor faní zaban zaidde óile, incállah Arkanor beiman ólor ban táibo né siri zaibo de? Siribo né náki táibo de? Añára zaibo de irir irir zonnar faní zaban zaile era mofi nai mukó. Ín noóibo. Etolla añára bekkún dholor faní dhoilla gorí ek awaze foribálla bekkún redi asó né báiyain? Allah añára bekkúnoré dholor faní dhoilla ettefakor sáte nizor decót zaibálla Allah bekkúnor toufik ata formok. Assalamu alaikum wa rahmatullah.